A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, meih mbuo yiem longx nyei fai? Yie se Muangc Zou oc. Ih hnoi mbuo aengx oix gorngv taux deix ndo waac. Naaiv se benx meih nyei buonc caux nyei buonc. Aav dangh mbuo gorngv taux deix jauv oc. Ih zanc mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac mbuo gorngv taux horpc, horpc, horpc doic fai horh norh fai caux jienv ndo wuov da'faanh mbuo nanv waac ga'naaiv zeih longx lorqc haaix, maaih deix mbuo daaih horpc daaih gapv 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 jienv liuz bun ninh jiex jangv horpc wuov nyungc mbuo gorngv zorqv daaih horpc jienv, gorqv jienv horpc jienv wuov nyungc waac mbuo gorngv horpc. Janx-Kaeqv gorngv 合, 合 fai horpc se dongh wuov joux waac. Aav dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc oc. Liuz dangh manc-manc gorngv. O Njoux Ziouv Tin-Hungh Zaangc Diex, Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx buatc nzung liuz mbuo gorngv taux, naaiv se benx meih nyei buonc caux nyei buonc. Haaix nyungc ga'naaiv benx meih buonc caux nyei buonc? Se gorngv mbuo maaih fu'jueiv nyei mienh, fai zoux domh mienh nyei mienh, mbuo hiuv nyei da'faanh mbuo maaih camv dauh fu'jueiv, mbuo maaih ndau-touv, mbuo maaih liangx-ndeic, mbuo maaih biauv, maaih biauv-deic, fai mbuo maaih siou-setv, mbuo maaih zinh zoih, maaih jiem nyaanh, maaih ga'naaiv, maaih saeng-kuv, maaih ngongh, maaih maaz, maaih dungz, maaih jai. Yietc zungv naaiv mbuo oix zuqc paaiv njiec bun mbuo nyei fu'jueiv. Hnangv naaic fu'jueiv haaix dauh duqv haaix nyungc buonc? Mbuo haih paaiv gorngv mv kuaaiv ndau benx zuqc la'gauv nyei buonc, mv kuaaiv ndau benx zuqc ga'meix nyei buonc, fai mv norm cie benx zuqc la'saan nyei buonc. Mbuo haih paaiv bun ninh mbuo yietc laanh yietc laanh nyei mienh maaih ninh mbuo ganh nyei buonc. Maaih deix se benx ga'naaiv nyanc, maaih deix se benx ga'naaiv longc, maaih deix se benx mienh, maaih deix benx ndau, maaih deix benx biauv fai biauv-deic, maaih deix benx zinh nyaanh, maaih deix benx fu'jueiv, maaih deix benx muoz-doic cien-ceqv. Dongh deix yietc zungv naaiv, maaih mbuo oix caux mbuo maiv oix nyei ga'naaiv nyei. Mv baac da'faanh mbuo nyei buonc mbuo se daaih maaih leiz longc. Mv zeiz mbuo nyei buonc mbuo ziouc mv maaih leiz mingh muoqv fai mv maaih leiz dorh daaih. Meih ganh aengx jangx taux maaih haaix nyungc nyei fai dongh benx meih nyei buonc? Maaih deix sic se mbuo maiv oix, mv baac mbuo oix zuqc buangh. Naaiv se benx mbuo nyei sic. Mienh mv haih tengx mbuo ndaam, mienh mv haih tengx mbuo zoux. Maaih deix baengc mbuo maiv oix, mv baac mbuo haih butv baengc nyei. Liuz naaiv haaix dauh yaac biaux mv ndutv, weic zuqc ninh yiem jienv mbuo nyei sin nyei. Maaih deix you-nzauh, mbuo mouz laanh mienh oix biaux taux ndutv, mv baac mbuo biaux ndutv mbuo maaih you-nzauh. Maaih deix mienh se maaih jauv bun mbuo zuqc nzauh. Maaih deix mienh se haaix jangx maaih jienv zuiz, haaix jangx mbuo mingh daix mienh fai zorqv mienh ga'naaiv fai ca'bouc muoqv zuqc mienh nyei cie waaic fai ca'bouc jiuv zuqc mienh nyei saeng-kuv mun fai, fai mbuo hoic zuqc mienh fai, dongh deix yietc zungv naaiv gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei buonc. Liuz, mbuo hiuv nyei fai dongh mbuo maaih nyei buonc dongh wuov mbuo maiv oix? Ba'hnoi mbuo gorngv taux oc, hnangv gorngv mbuo maengc taux ziangh hoc ninh oix zuqc nzuonx seix. Se gorngv taux naaiv baengc nyei jauv, nzauh nyei jauv, daic nyei jauv, naaiv se benx mbuo lomh nzoih maaih buonc nyei. Meih yaac maaih buonc. Meih yaac oix zuqc duqv mv deix ga'naaiv, oix zuqc buangh mv deix sic. Yie yaac oix zuqc duqv, yaac oix zuqc buangh mv deix sic, weic zuqc mbuo mouz laanh mienh zungv benx zuiz-mienh. Ging-Sou ninh daaih gorngv, mouz laanh mienh zungv benx zuiz-mienh yaac leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Naaiv se benx zuiz nyei gong-zinh mi'aqv. Hnangv naaic nor, mbuo maaih nyei buonc dongh mbuo maiv oix, mv baac benx mbuo nyei buonc se dongh naaiv mbuo oix zuqc ndaam, mbuo zuqc laengz, liuz mbuo ganh oix zuqc borngz taux hingh mingh. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo mv jangx taux naaiv, ziex nzunc mbuo kungx hnamv taux daic yaac mienh nyei mienh daic, mv benx nyungc. Butv baengc yaac mienh butv, mv zeiz yie butv. Fai ninh nzauh yaac ninh sic, dauh mienh nyei sic, mv zeiz taux yie. Mbuo ziang naaic haaix jangx mv zeiz mienh, haaix jangx mbuo mv zuqc buangh deix jauv nor. Mv baac gengh zien mbuo mienh oix zuqc buangh nyei, maaih deix buangh ndaangc, maaih deix nqa'haav, maaih deix buangh hniev, maaih deix buangh heng, maaih deix faix nyei buangh, maaih deix hlo daaih buangh, maaih deix gox cingx daaih buangh. Mv baac se gorngv yiem mv seix mbuo gox fai hlo fai fu'jueiv buangh, gauh longx jiex mbuo jiex seix liuz wuov seix buangh aengx gauh gamh nziex. Hnangv naaic dongh benx meih nyei buonc caux nyei buonc naaiv, mbuo zanc-zanc oix la'kuqv. Zanc-zanc mbuo zungv maiv jangx. Weic haaix diuc mbuo mv jangx? Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se mv zeiz longx nyei sic, mv zeiz longx nyei jauv, zoux hoic mbuo nyei jauv, mbuo cingx daaih mv jangx taux ninh. Ging-Sou gorngv mbuo mouz laanh mienh zungv baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mbuo mienh zuqc buangh deix jauv se weic zuqc mbuo benx baamz zuiz nyei mienh. Liuz mbuo yaac leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Hnangv naaic mbuo zoux nyei sic cingx daaih mv puix njang-laangc nyei wuov dauh Ziouv, mv puix caux ninh mbuox mbuo nyei jauv. Liuz mbuo cingx daaih zuqc buangh deix jauv. Ziex nzunc mbuo ganh mangc maah, se gorngv mienh yietv butv yietc nyungc baengc, aav dangh dauh butv dauh butv, yietc laanh jiex yietc laanh, yietc laanh jiex yietc laanh, linh jienv mingh, naaiv se wuonh baengc. Naaiv se benx mbuo lomh nzoih nyei baengc, mbuo zuqc lomh nzoih tengx jienv buangh, tengx jienv borngz, tengx jienv zoux taux tong, zoux taux hingh nyei nyungc wuov. Dongh mv deix jauv benx meih nyei caux nyei. Mienh muoz-doic, ziex nzunc mbuo lunx deix mv baan mbuo kungx hnamv taux naaiv daic nyei jauv se benx mienh gox mienh nyei jauv, Benx mienh gox mienh nyei sic se mv guen taux mbuo, mv baac gengh zien guen nyei orqc. Ziex dauh se gorngv mbuo mingh mangc ndie-sai nyei biauv, mbuo mingh mangc ndie-biauv naaic mbuo buatc maaih deix fu'jueiv lunx nyei, maaih deix mienh lunx mienh, mv baac ninh mbuo zuqc bueix jienv wuov, zoux hnyungv ga'naaiv ninh mbuo bueix jienv naaic. Maaih deix niuv cie siepv, cie zong zuqc jaax, maaih deix cie mbienv, maaih deix mingh nziaauc zuqc mienh fai mienh nziaauc zuqc mbuo. Maaih deix buoz-zaux nauv, maaih deix m'zing maengh, maaih deix m'nqorngv mbaaix, maaih deix mv haih yangh jauv aqv, maaih deix mv haih gorngv waac, maaih deix liemh maengc zungv noic mv duqv nzuonx daaih. Mv deix yietc zungv benx ninh mbuo nyei buonc dongh ninh mbuo oix zuqc zipv mingh, oix zuqc ndaam jienv wuov nyungc wuov. Mienh muoz-doic, mbuo baamh mienh hnangv deix nor haih noic duqv ndutv mv deix sic, hnangv deix nor haih biaux taux ndutv. Yiem naaiv norm seix mbuo biaux mv ndutv naaiv weic zuqc ei mbuo zoux nyei mbuo oix zuqc ndaam-dorng. Yiem jiez gorn mbuo baamh mienh dorngc zuiz liuz zoux bun mbuo buangh zuqc mv deix yietc zungv nyei kouv naanc. Naaiv se mouz laanh mienh oix zuqc ndaam. Liuz meih longc haaix nyungc qaqv ndaam, meih hnangv deix nor ndaam, hnangv deix nor mangc ninh, hnangv deix nor diev ninh cingx daaih haih diev duqv jiex. Naaiv yiem meih ih zanc meih lorz mangc gaax lorz duqv buatc nyei fai? Hnangv zinh ndaangc yie gorngv jiex nyei oc, se gorngv zoux cie nyei janx, ninh zoux cuotv cie daaih, mbuo longc cie, cie waaic nyei ziangh hoc mbuo zuqc mingh lorz zoux cie, zorc cie nyei mienh. Mbuo mv haih gorngv cie waaic mbuo mingh lorz ndorm maaic lai-hnaangx nyei mienh, weic zuqc ninh mv zeiz zoux cie nyei mienh, ninh mv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zorc. Mbuo fih hnangv nyei, baamh mienh se maaih gorn maaih baengx nyei. Mbuo maaih zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Hnangv naaic mbuo buangh mv deix yietc zungv nyei sic mbuo mingh lorz haaix dauh? Baamh mienh buangh aengx mingh lorz baamh mienh, ninh haih tengx duqv meih nyei fai? Ziex dauh mienh buangh sic mingh lorz mienh, mv baac mienh mv haih tengx. Mienh corc aengx jaa bun meih aengx gauh hniev deix. Fai mienh la'guaih gorngv dongh wuov maiv zeiz zorc nyei jauv la'guaih nduov mbuo, nduov mbuo ndortv zinh ndortv nyaanh, nduov mbuo guangc ziangh hoc, nduov mbuo guangc ziex nyungc nyei mv baac zorc mv longx daaih. Se gorngv mbuo hnangv nor mingh lorz dorngc mienh, lorz dorngc dorngx naaiv za'gengh zorv mbuo nyei ziangh hoc haic. Mienh muoz-doic, mbuo mv dungx mingh lorz dorngc, weic zuqc mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo yiem haaix cuotv daaih, haaix dauh zoux mbuo nyei Ziouv, haaix dauh zoux mbuo nyei cien-cien nyei Die wuov dauh, mbuo zuqc mingh lorz ninh. Weic zuqc ninh zeix mbuo cuotv daaih, ninh hiuv duqv gorngv mbuo mienh qiemx zuqc haaix nyungc, ninh ziouc haih tengx mbuo dinh wuov nyungc buangv mingh orqc. Dangh mbuo lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc oc. Mbuo hnamv gorx-youz oix zuqc hnangv hnamv ganh nor. Maiv maaih qiex jiez, maiv maaih nzorng mienh nyei hnyouv. Zuqc zoux hnyouv ndaauv bun mbuo mienh muoz gorx-youz, yaac zoux hnyouv suonc, zoux sic maiv maaih mangc fai. Se gorngv hnamv mienh, maaih douc mbuo ganh duqv longx. Nyiemc ganh zoux fai, zuqc buangh nzorng mienh nyei hnyouv. Dungx gorngv zuiz hoic bun mbuo mienh muoz gorx-youz. Guangc nqoi nzorng mienh, laanh zuqc zoux longx bun laanh. Jiex daaih mbuo kungx maaih hnyouv nzorng doic, dorh mienh mingh zunc, mingh gorngv yiem mbuo nyaah maah. Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv donv mbuo, maiv dungx gorngv doqc bun mbuo ganh nyei gorx-youz. Gengh zien hnamv mienh, zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Zanc-zanc zoux longx oix zuqc maaih hnyouv hnamv ndaauv, kungx maaih korv-lienh bun mbuo mienh muoz gorx-youz. Hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz gengh maaih en zingh. jiex daaih, mbuo kungx maaih hnyouv nzorng doic. Dorh mienh mingh zunc, mingh gorngv yiem mbuo nyaah waac. Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv donv mbuo, maiv dungx gorngv doqc bun mbuo ganh nyei gorx-youz. Gengh zien hnamv mienh zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Zanc-zanc zoux longx oix zuqc maaih hnyouv hnangv ndaauv, kungx maaih korv-lienh bun mbuo mienh muoz gorx-youz. Hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz gengh maaih en zingh. Mienh muoz-doic mbuo muangx buatc nzung mbuo aengx gorngv taux dongh mbuo benx mbuo nyei buonc nyei sic. Mienh muoz-doic, ziex dauh mbuo yie gorngv taux gorngv mbuo se jiez gorn baamz zuiz liuz mbuo se daaih hnangv naaiv. Maaih deix mienh gorngv, yie zungv mv mingh daix jiex mienh, yie mv mingh caangv jiex mienh, yie mv hoic jiex mienh, yie mv pienx jiex mienh, yie hnangv haaix nor haih benx zuiz-mienh? Mbuo mv zuqc nzaeng nyungc camv. Da'faanh mbuo mv zeiz zuiz-mienh, mbuo mv haih gorngv-baeqc. Da'faanh mv zeiz zuiz-mienh, mbuo mv haih gorngv doqc mienh. Da'faanh mbuo mv zeiz zuiz-mienh, mbuo mv zuqc gox. Da'faanh mbuo mv zeiz zuiz-mienh, mbuo mv zuqc ndopv nyauc. Mbuo mv zeiz zuiz-mienh, mbuo mv zuqc mba'biei baeqc. Mbuo mv zeiz zuiz-mienh, mbuo maiv zuqc gox. Mbuo maiv zeiz zuiz-mienh, mbuo ziouc maiv zuqc butv baengc. Mv baac mv deix yietc zungv nor mbuo benx nyei, zeiz nyei saah? Maaih deix mienh gorngv ninh mbuo mv waengc mienh, mv zoux doqc mienh. Mv baac meih ganh goux duqv meih ganh nyei yietc norm nyaah, mv zuqc bun ninh ndutv, mv zuqc bun ninh nauv fai gaeng ngaatc duqv nyei fai? Fai mbuo haih goux jienv mbuo mba'biei mv bun ninh baeqc duqv nyei fai? Fai mbuo haih goux jienv mbuo nyei m'zing yietc liuz njang mv zuqc mbuov, za'gengh haih zoux nyei? Fai mbuo haih goux jienv bun mbuo nyei m'normh yietc liuz laic, m'normh mv haih ndung? Mbuo haih goux jienv mbuo ganh yietc liuz benx mienh henv mienh, benx yietc liuz benx dorn-nzueic mienh, yietc liuz benx sieqv-nzueic, yietc liuz haih goux duqv nyei fai? Mv haih goux bun cing gorngv naaiv mbuo mouz laanh mienh se benx zuiz-mienh. Ei Ging-Sou gorngv nyei waac zien nyei. Mv norm zuiz se mv zeiz laaix mbuo zoux haaix nyungc nyei zuiz. Mv norm zuiz se yiem nziaamv-fei linh jienv daaih. Mbuo nyei nziaamv-fei daaih maaih zuiz nyei nyim, maaih zuiz nyei nziaamv-fei. Mbuo hnangv beiv taux mbuo bieqc hnyouv nor nziex gorngv taux, se gorngv yie benx Iu-Mienh, yie yungz nyei fu'jueiv yaac benx Iu-Mienh, weic zuqc ninh mbuo yiem Iu-Mienh nyei biauv, nyanc Iu-Mienh nyei hnaangx, gorngv Iu-Mienh nyei waac, ninh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv ninh mbuo benx Mienh. Mv baac se gorngv ninh mbuo benx Miuh, ninh mbuo maaih gu'nguaaz, ninh mbuo yungz daaih yiem ninh mbuo biauv, yiem ninh mbuo laangz, ninh mbuo gorngv benx Miuh waac, nyanc benx Miuh hnaangx, zuqv benx Miuh lui-houx, ninh ziouc benx benx Miuh mi'aqv. Mbuo yiem haaix norm guoqv cuotv seix, mbuo ziouc benx wuov norm guoqv nyei baeqc fingx. Mbuo yiem haaix norm biauv cuotv seix, mbuo benx wuov norm biauv nyei mienh. Yiem haaix dauh diex maac cuotv seix, mbuo benx wuov dauh wuov doix diex maac nyei fu'jueiv. Mbuo mienh yaac fih hnangv nyei. Mbuo benx nyei zuiz se yiem nziaamv-fei linh daaih bun njiec daaih. Mv zeiz gorngv laaix mbuo zoux haaix nyungc ga'naaiv. Mbuo mangc gaax ndiangx, ndiangx-normh fai ndiangx-nquaah biangh lorz haaix, meih kov jaang mingh nietv ninh fai gaeqv ninh cuotv daaih, norm ziangh hoc ninh liemh zeih mv gaengh nqaai, zeiz nyei saah? Ninh liemh zeih mv gaengh benx haaix nyungc, ninh corc nyiemz nyei. Mv baac naaic gaax, ninh yietc liuz hnangv naaic nyiemz fai? Taux ziangh hoc ninh oix zuqc manc-manc nqaai jienv mingh, manc-manc nyaux jienv mingh, zeiz nyei saah? Nyaux mingh, nyaux nyaux jienv mingh, nqaai nqaai jienv mingh, taux ziangh hoc ninh ganh daic mi'aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh nyei gorn, ninh nyei nzungh mv duqv caux ninh ziangh jienv, ninh cingx daaih haih nqaai haih daic nyei. Hnangv naaic nor, yiem mbuo naaiv lungh ndiev, mbuo gorngv lungh zaaux njiec nyei mienh maiv maaih yietc dauh maiv maaih zuiz. Mv gunv meih se benx yietc dauh kuv mienh, gong-daqv longx haic, yiemc zeqv longx haic, haaix dauh yaac ceng gorngv dauh se benx kuv mienh, mv baac ninh corc benx zuiz-mienh. Mv deix yietc zungv se benx meih nyei buonc. Haaix nyungc dongh waac oix zuqc ndaam zuiz-mienh nyei gong-zinh, oix zuqc ndaam zuiz-mienh zoux liuz haaix nyungc mbuo zuqc ndaam-dorng. Meih ganh hnamv mangc gaax, meih buangh nyei sic, meih nzauh nyei jauv, meih butv nyei baengc, meih simv duqv ndutv nyei fai? Mba'hnoi hnangv mba'hnoi yie gorngv jiex, Mbuo mienh mv gunv ndongc haaix guai, ndongc haaix butv zoih, ndongc haaix nyei wuonv, ndongc haaix nyei nernh, mv baac mv maaih haaix dauh biaux duqv ndutv daic nyei jauv. Mv maaih haaix dauh haih biaux duqv gox. Ih jaax nyei mienh maaih deix ninh mbuo maaih zinh maaih nyaanh, ninh mbuo maiv oix gox, ninh mbuo baqv ndie, nyanc ndie, nzaatv ndie, fai maaih deix ninh mbuo bun ndie-sai tengx ninh mbuo gaatv orv cuotv, baeng ndopv njorngh mingh aengx lunh jienv. Zoux daaih ndongc haaix nyei nzueic mv baac ninh daaih oix zuqc gox jienv mingh nyei. Bun cing gorngv mv maaih haaix dauh benx kuv mienh, mv maaih haaix dauh benx cing-nzengc nyei mienh, mv maaih haaix dauh dongh mv zuqc Tin-Hungh nouz, mv maaih haaix dauh gorngv yie se maiv zeiz zuiz-mienh. Ging-Sou yaac gorngv nyei, se gorngv yie gorngv yie mv maaih zuiz, naaiv se benx gorngv-baeqc hnangv. Gorngv-baeqc se gorngv-baeqc nduov zuqc mbuo ganh caux deix mienh, mv baac mbuo mv haih gorngv-baeqc mv duqv Tin-Hungh. Weic zuqc Ziouv gorngv ninh hiuv duqv mienh nyei hnyouv. Ninh maiv qiemx zuqc haaix dauh mbuox ninh gorngv baamh mienh hnangv haaix nor, weic zuqc ninh ganh hiuv duqv baamh mienh nyei. Mbuo gorngv-baeqc duqv ziangh norm lungh ndiev mienh sienx mbuo nzengc, mv baac gorngv-baeqc Tin-Hungh mv duqv, weic zuqc Ziouv ninh mangc, ninh hiuv nzengc. Ninh buatc nzengc nyungc-nyungc, meih mv zuqc gorngv haaix nyungc camv, ninh hiuv duqv nyei. Mbuo nziaamv-fei benx daaih nyei zuiz, dongh naaiv kang zuiz aeqv, zoux bun mbuo ndortv deic nyuoqc, zoux bun mbuo oix zuqc gox, zoux bun mbuo oix zuqc maaih baengc, zoux bun mbuo zuqc maaih you-nzauh, zoux bun mbuo oix zuqc buangh yiem naaiv seix zaangc buangh nyei sic. Naaiv bun cing gorngv mouz laanh mienh zungv benx zuiz-mienh. Ging-Sou gorngv naaic za'gengh zien nyei. Se gorngv mbuo samx mangc mbuo nyei laangz maaih haaix dauh mv gox nyei fai? Mbuo faix nyei ziangh hoc mbuo benx fu'jueiv, mbuo buatc domh mienh lunx nyei. Ih zanc mbuo hlo daaih, mbuo buatc mbuo domh mienh gox zeiz nyei saah? Ih zanc mbuo aengx jiez gorn gox jienv mingh, mbuo daaux nqaang mangc gaax mbuo domh mienh, buatc ninh za'gengh zengv gox nyei, mba'biei baeqc nzengc, buoz-zaux buatc nyauv nyauc, maaih deix buatc junc, maaih deix buatc jieqv, maaih deix buatc mv maaih njang-laangc, mba'biei yaac baeqc nzengc. Naaiv se ninh mbuo oix daaih fai? Mv maaih haaix dauh oix, mv baac benx meih nyei buonc, yaac benx yie nyei buonc, dongh mbuo hnoi-hnoi oix zuqc buangh nyei jauv, dongh mbuo maiv oix buangh wuov, mv baac mbuo oix zuqc buangh. Mbuo zuqc lorz taux buatc gorngv haaix norm gorn-baengx zoux bun mbuo hnangv nor liuz, mbuo hnangv haaix nor zoux. Se gorngv yiem nziaamv-fei mbuo daaih maaih zuiz nyei, hnangv haaix mbuo zuqc Tin-Hungh nouz nyei. Hnangv nor nor, dongh mbuo gorngv, mv gunv mbuo gan auv sienx daaih, gan nqox sienx daaih, gan domh mienh sienx daaih, gan muoz-doic cien-ceqv sienx daaih, mv deix yietc zungv nyei gan naaiv, meih ganh zuqc zaah mangc gaax meih gorn-ndoqv, meih za'gengh zien nyiemc Yesu bieqc daaih yiem meih nyei hnyouv zoux meih nyei Ziouv mi'aqv fai? Nyiemc liuz meih benx zuiz-mienh, dongh nziaamv-fei bun linh njiec daaih taux mbuo, yiem mbuo nyei daauh doix mienh, yiem mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv bun linh jienv taux ih zanc. Dongh naaiv kang zuiz dongh zoux bun mbuo oix zuqc pitv dangx, zoux bun mbuo oix zuqc nqaeqv jienv caux Tin-Hungh, zoux bun mbuo haih piatv tin-dorngh nyei guoqv se dongh naaiv kang nyei zuiz. Mv zeiz dongh waac laaix mbuo mingh gaeqv mienh nyei guaa, fai laaix yie mingh zorqv i norm mienh nyei zinh nyaanh, laaix yie nimc mv dauh mienh lui-houx, fai laaix yie gorngv-baeqc nduov dauh mienh, laaix yie zoux mv deix sic fai? Mv deix se benx mbuo zoux nyei zuiz bun mbuo piatv zingh nyeic nyei jauv, mv zeiz benx duqv njoux nyei jauv. Mv baac da'faanh meih oix duqv njoux, dongh waac Tin-Hungh nouz jiex nyei zuiz se yiem nziaamv-fei benx daaih nyei zuiz. Dongh mv nyungc zuiz naaiv Ging-Sou gorngv, yiem ga'sie, yiem maa nyei ga'sie nyei ziangh hoc, yie zungv daaih benx zuiz-mienh mi'aqv. Maa yungz yie cuotv daaih se benx yietc dauh zuiz-mienh. Dongh mbuo mv gaengh zoux haaix nyungc nyei ziangh hoc, mv gaengh hiuv duqv longx, mv gaengh hiuv duqv ciouv, mv gaengh buatc jiex lungh ndiev nyei sic. Mv baac Ging-Sou gorngv naaiv norm ziangh hoc mbuo zungv benx zuiz-mienh mi'aqv. Hnangv nor nor zuiz-mienh, m'daaih zuqc ndaam zuiz-mienh nyei gong-zinh. Dongh mv deix se benx mbuo lomh nzoih mienh nyei buonc. Da'faanh haaix dauh mv gaengh duqv nyiemc, mv gaengh duqv zipv Yesu bieqc daaih yiem hnyouv, bun cing gorngv tin-dorngh caux mv gaengh benx meih nyei buonc. Ziangh maengc yaac mv gaengh benx meih nyei buonc. Zingh nyeic yaac mv gaengh benx meih nyei buonc, weic zuqc meih mv gaengh benx ninh nyei mienh. Mbuo oix duqv haaix dauh nyei jaa-dingh jaa-ndiev, mbuo oix duqv haaix dauh nyei ga'naaiv, mbuo oix zuqc benx ninh fu'jueiv mbuo cingx daaih maaih leiz duqv, mv zeiz? Mv zeiz mbuo nyei fu'jueiv mbuo mv haih paaiv ga'naaiv bun ninh. Oix zuqc benx mbuo nyei fu'jueiv ei sou ei yietc zungv zoux horpc mingh, mbuo cingx daaih haih bun ninh, ninh cingx daaih maaih leiz daaih tov, maaih leiz daaih lorz. Mienh muoz-doic, mv dungx piatv taux naaiv longc jienv nyei jauv. Mbuo nyei buonc, dongh wuov ih zanc mbuo maaih jienv se benx daic nyei jauv, benx zueiz nyei jauv, benx huv nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo zipv Yesu bieqc daaih yiem hnyouv, mbuo nyei buonc se dongh wuov yietc liuz nyei maengc, njang-laangc nyei dorngx, yietc liuz njien-youh orn-lorqc nyei dorngx, naaiv oix benx meih nyei buonc. Mienh muoz-doic, hnangv nor nor mbuo ganh hnamv, mbuo ganh gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei nza'hmien buonc. Mbuo mv haih div, mbuo mv haih tengx mienh, mienh aengx haih tengx mbuo nyei jauv-louc. Meih zoux meih duqv, meih nyiemc meih duqv, meih laengz meih ziouc duqv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic nor tov Ziouv yaac ceix fuqv bun meih, dorh meih, bun meih haih hiuv duqv ninh liuz, bun dongh waac longx nyei, yietc liuz yiem nyei wuov nyungc benx meih nyei buonc oc. Tov Ziouv ceix baengh orn bun mbuo mouz laanh mienh baengh orn nyei yiem. Yie nyei Tin-Hungh, meih za'gengh longx haic bun yie. Meih gengh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh taux daauh taux mueiz. Tov meih ceix fuqv, tov meih ceix en, tov meih ziux gouv weic meih korv-lienh yie mbuo zuiz-mienh. Yie nyei Tin-Hungh, yie buangh kouv naanc tov meih tengx. Meih gengh dau yie, meih tengx bun yie maiv gamh nziex. Yie daux gaux Ziouv, tengx Ziouv nyei mbuox, bun yie duqv hingh weic meih se Ziouv yie nyei Tin-Hungh. Yie nyei Tin-Hungh, meih se zoux zien jauv, oix mingh tin-dorngh, oix zuqc yangh horpc jauv. Yesu zoux jauv yaac zoux zien leiz, bun yie yangh zaah maaih mienh mingh zaih fai mbiaauc leiz meih. Yie nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz, Ziouv gengh nernh jiex meih hingh jiex nyungc-nyungc. Yie maiv gamh nziex, maaih Singx Lingh dorh, duqv Ziouv caux yiem, duqv Ziouv dorh yie yangh cing-nzengc jauv. Yie nyei Tin-Hungh puix duqv zuangx lungh ndiev mienh ceng, baaux ceng Zaangc Diex, ceng Yesu caux ceng Singx Lingh. Daaih hoqc Ging-Sou yaac ei jienv zoux. Yie oix ceng Ziouv weic meih a'hneiv zipv mienh buoqc zaangc. Yie nyei Tin-Hungh, meih se zoux zien jauv, oix mingh tin-dorngh, oix zuqc yangh horpc jauv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.